Ceng. Yang pertama sama kedua mana ya? Oh, yang ini yang pertama nih. Ini yang pertama. Ini yang kedua. Dan ini yang ketiga. Tuh. Kucingnya kita kasih makan telur. Ceng, dihabisin ceng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini hari ketiga kucingnya habis melahirkan. Kita akan beri makan. Coba kita lihat anaknya. Itu anaknya. Oke, kita akan beri makan telur ceplok dan nasi. Oke, silakan dimakan cing. Oke, ternyata kucingnya doyan. Ini anaknya imut-imut. Ini hari ketiganya. Ini yang ketiga. Yang kedua mana ya? Itu masih ada tali ari-arinya tuh. Ceng. Yang pertama sama kedua mana ya? Oh, yang ini yang pertama nih. Ini yang pertama. Ini yang kedua. Dan ini yang ketiga. Tuh. Kucingnya kita kasih makan telur. Ceng, dihabisin ceng. Tampaknya kucingnya sangat kelaparan karena kucing itu kalau habis melahirkan pasti terasa lapar terus karena dia lagi mengasuh, dia lagi butuh air susu.
nanti makanannya dihabisin ya ceng. Oke. Ini bunga-bunganya cantik nih. Oke, cukup sekian video kali ini, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.